Все болды, Ержан, бүгіндікке дрифт жететін сияқты осымен. Иә, что-то саған дайындау керек, что-то не то дрифтовать етіп қапсың ғой, Джонни. Енді біраз болды дрифтовать етпегенім, сондықтан ғой бәрі. Все, давай, брат, все, ертең келемін ғой, сөйтсе. Кеттік Жасмин жаққа қарай, барып қайтайық, а то жаңа Жасмин бірнәрсе деп отыр, үйге қарай тез жетіп кел, бірнәрсе істеу керек, ақша табу керек деді ма, білмеймін, короче, барып қайтайын соған. Эх, Ержан жетіп бара жатыр дейсің ғой өзінің хондасымен. Так, неден абайлап өтейік. Ашшы, немене поздынаса дөштер бар ғой. Ой, бүгін немене жаңбыр жауып кетті ғой. Жаңағыдай күн шығып тұреді. Осы Лос-Анджелестің погодасы бар ғой, адамды таңғалдырудан жалықпайды вообще. Тез-тез үйге кіріп кетпесем сусыр болып кететін болдым ғой. Құйып тұр жаңбыр тегі. Үстімнің бәрі су болып кетті ғой. Ой, Жасмин, не істеп жатсың, қалайсың? О, Джонни, келіп қалдың ба? Мен мынаққа тамақ істеп жатқанмын, жаңа үй жинастырып бәрін істеп біттім да, енді тамағымды әзірлеп қояйын дегенмін ғой. А, дұрыс, дұрыс. Мен де сол сен шақырып едім ғой, не үшін келдім мен сол сен шақырғандықтан келдім. Қазір далада жаңбыр жауып кетті ғой, сол бір далаға шығып грибы жинасақ па деп ойлағанмын ғой, саңырау құлақтарды. А, жаңбырда да жинай берсек болады негізі. Жоқ, негізі ол жаңбыр жауады, сосын күн шыққанда шығады ғой, соған барып қайтайық, иә? Давай, давай, все, без проблем. Джонни, келе жатырсың ба, қайдасың? Я, қаз, неяқты, сумкам дала салайын күте тұр. Жарайды, жарайды. Ой, ёма, сумкам таппай отыр. А, мен таптым, все, болды. Че там, Жасмин, не істейміз? Кім машинасымен барамыз? Екі машинамен барамыз. Сен мына байқамен жүрсің ба? Байқамен дегенде жаңа дрифтовать еткенмін кішкене анау. Ұмытып қалмайын деп ше, ұмытып қаппын дрифтті бар ғой. Мә, мына жерді қарай күшті болып тұр, күн шықты, дала суы. Иә, жартылай суы болыш болып жатыр, иә. Әдемі ұнап жатыр маған. Кеттік онда мустангпен бара берейік менікімен. Екеуміз бір машинамен жүре береміз, а? Иә, сөйтейік. А, давай, без проблем, сен айда онда өз мустанг. Мен айдайын ба? Жарайды. Давай, сен айдай берсейші, мен отырайын да қарап сенің қалайынан айдайтын, а? Давай. Вот мустанг күште. Все, газуй, братан. Машинамды қойып кете салайын. Ну, көрейік іздестіріп, может, бұл жақта жоқ шығар грибы. Мүмкін бар болу керек негізі, тау ғой, не деген, кеттік. О, грибы жейміз дейсің ғой, саңырауқұлақ па? Саңырауқұлақпен тамақ жасап жейміз. Ондай жемеген менде қанша болды. Мен мына сумкамды толтыратын шығар енді, а? Обязательно толтырамыз, ол сіз кетпейміз, Джонни. Болды. Қайдасың, Джонни? Білмеймін, грибы іздеп жүрмін, бірақ бұл жақта ешқандай да көріп тұрған жоқпын, саңырауқұлақ атауымен жоқ қой тегі. Қайда, Джонни, қайда? Мен көріп тұрған жоқпын сені, Джонни, даже. Жүрмін ғой, көрмей тұрған не, мен тұрған мен емес. Жүр екенсің ғой, саңырауқұлақ іздеп жүрсің ба өзі? Саңырауқұлақ іздеп таппай жатырмын мен. Жүр, тағы да биігірек шығайық, сол жақта бар шығар. Немене ұлт қалдың ең үстінде шыға ма саңырауқұлақ деген? Негізі осындай жерлерде өсе беру керек. Өсе беретін өсе бермей тұр ғой, может, біз погодан шатастырып алдық ғой деймін. Жоқ, өседі. Өздері дейтін. О, міне саңырауқұлақ таптым. Кәні? Міне. Так, тоқта, не жұлып алайын, ойбай, ну немене бәле. Болды, алып алдым. Алынды ма? Қаз, жолында, все, болды. Сал сөмкеңе, кеттік. Аха, давай, салам, о, салам. Қолымда ұстап жүре тұрайын, көре тұрайын да. Ұлы емес шығар, ә, уланып қалмай, ә? Ұлы емес болу керек, ә? Мен, мына шөптің арасында тағы да біреу бар. О, молодец, салып ал сөмкеңе. Жоска, қазып алмасам, нан болмайтын сияқты. Давай. Тұр, қазып алайын, нан, оп, так, тұр. О, мына жер жоска екен. Қазып жатырмын мен ана жақта, өзім арнайы кішкентай күрек алып алғанмын, қолыма ше қазу үшін. Көріп тұрмын, иә, әдемі қазып отыр. Молодец, ей, бәрін ойластырып шығыпсың ғой. Әрине ойластырасың ғой. Ана жақта тағы да біреуін көріп
тағы да біреуін көрдім. Көп қой неқті. Давай, давай, жинай бер. Саңырау олақ жемізде сен саңырау олаққа тоятын болдық қо? Айтпаш, саңырау олақ деген күшті нәрсе ғой негізінде. Бұяқтанда, типа саңырау олақ алып атысындар деп қаз біз ұстау алып, штраф салып жүрмей ма? Жоғай, саңырау олаққа ешкім сөйлемейді қаз. Бәрін түсіріп атырмын. Естеп жатсың, Джонни? Сүрет қой, сүрет. Инстаграмға салып қоймайын ба? Салып қой, керемет көрініс екен. Ғажайып қой, совсем. Топовый, топовый. Все болды, жетеді құрсын. Жүр, кеттік. Біраз сүріп сағансың ғой. Кеттік. Абайлай, жүгірсен қолай сұлтымен кеттік. Ақымақсың осы, Джонни, айтып тұрмын ғой, жүгірме деп. Бір жеріңді ауыртқан жоқсың ба? Жо, нормаль, нормаль, нормаль. Ей! Джонни! Бой, осы Джонниға қашан ақыл кіреді екен, жүгірме десе жүгіреді. Мына жақ дейтін опасный сапсы. Ей, Джонни, амансың ба? Пысымалда құлайын деп қалдық қой, құрсын. Тұр, ей, Джонни! Көмектес! Мен де құлайын деп жүр, неқтан қалай түседі өзі. Әй, тупой, не ағыватсын? Баспен қадалғансың ғой, ой, басым ауыр. Өз ашпадың ғой, сен, Джонни, болдың қайтып қойш. Мен айдайш, мен айдайш. Ал, айдаш. Да, мен дұрыс айтам, тез-тез мощный ғой айдайым. Мынаның иісі аңқып тұр ғой. Джонни, не істеп жатырсың? Мен ба, грибы, грибы, неқті. Жаңағы саңырау құлақтар жұтық қайны, қатты қайнат бітті. Ерекен келді ғой, ерекен аң. Иісі күшті ғой. Кім келген? Ержан ғой, Ержан. Ержан, ассаламу алейкум, брат. Уалейкум ассалам, қалайсыңды? Жақсы, жақсы, өзің қалайсың, брат, нормально. Не істеп жатырсың, ау, не ғой? Грибы ғой, грибы істеп жатырмын ғой, брат. Күйіп бара жатыр ғой, алсай, алсай. Нормально, біз күйдірген жау. Ойбай! Жасмин жақта құлап жатыр, Жасмин, жоқ. Нормально ма, Жасмин, немене? Қой. Бәрі нормально болды. Не болды? Соған айтам, соған айтам. Кетші бар, Ержан, қалайсың, айтпайсың ба? Амандасу деген жоқ, сенде вообще. Тірікпен келген болса, Джонни. Соза тірлік айта берсін. Соза тірлік айта берсін. Жан аяқта ше, не? Қандай ақша? Давай барсақ барып қойтайық, ақша керек бізге де просто ше. Жасмин, сен грибы бар пісті, сен жей берсің болады қазір. Кеттік. Давай. Тез кел, мақұл. Брат, Ержан, соза тірлік ол ақша жаңа жақсы дейтін. Яқты подполье төлесетін жер ол кеп, өтшісі өнші свабақтар жиналып қалған сұрақты. Қаяқта? Мені осы пляжда. Да, нұка, өз яқы төбелесу керек болсын да бізге? Есі жақсы өлесесің ғой. Мен төбелесем ба не? Жо, бірінші мен төбелесем, есі болмай болса, сен төбелесе ба, өнші свабақтар деп айтқан маған. Давай, без проблем. Көрдің ба, анақта қала, анау мықты, е мықтысы сол ғой, анау аппақтағы. Қойшы, аппақтағы типа мықты ма? Анау аппақ киім киген. Көрдің ба, қалай басып, оп демейді санада. Машинадан түсіріп алай. Жоқ төбелесіп отыр, бірақ. Не, ашық. Клетка, ашық екен клеткісі. Мен соғып отқан сияқты ғой. Жосқаны ақтағы мощник ұнап жатыр маған бар ғой төбелесіп. Біз отқанмен шығамыз ба, не істейміз? Қанша ақша береді екен? Кіммен сөйлесу керек? Неқта қара полицейскийлер қарап тұр ғой, бәрі официальный сияқты. Уақытта не ғой, сен қанша ақша тігесің, соны екі есе аласың ғой. Официальный полицейскийлер тұр, жақсы ғой ондай. Ұтылдан өлді ана, байқұсау, все. Ассалам алейкум, басынан тепкілеп жатыр ғой. Давай енді сен төбелесесің енді. Мен ба? Давай, Иван, шығайын. Давай, Ержа, мен саған сенем, брат. Айратын шарсын. Мен кеттім.
Давай. Да. Оу, орсай, давай, апперкот жерте, апперкот астынан. Мәлі десе, көзден ұр, көз көрмей қалды. Құмшасы бер. Брат, ұтылуатсың сен, брат. Жоск ұтылуатсың. Ана қарадағың күші көп дейм. Мә, ой, Ержан бітті. Ой, жо, Ержан, өзіме қалдыршын, өз майранмен анан. Ой, ой, Ержан, сен артында жүр ғой, сен аяқ қайда жүрген таппай. Ой, ой, ой. Ержан, Ержан, тұр, жындыма, Ержан, бәрі нормаль ма? Ёма, сен жоскі тек күліп сағы, бә. Атчақтан ұвды ғой мен, ёма. Бұяқты бой без правил сияқты ғой, брат. Кте өтірші мен, маша отвайынш. Давай, брат, мен шығам онда, аха. Я, давай, сделай. Ану, шаршап қолдым мен, айратын шарын деп ойлайм. Сен бар, емделіп, бетіңе бір нәрсе жағы ғой, тұрың ғой, сен сұлқа төмей. Тұр бақты, медик табылар ғой, жақын жерде. А, бұл, без проблем. Эх, мына, өзінше болып тұрсың, қараш, қолына бір нәрсесін ұстап алып, екі қолын көрсетіп, саусағын көрсетіп, қазір мен бұның бытышын шығаратын боламын. Бергелі төбелесеміз. Не істеп тұрсың қазір, Ержанды өзінше отырып тастап, блатной болып тұрған қараса, ұрып қояды. Қазір көрсетем мен, бергелі, паразым кетесің бе? Джонни деген кезінде бұл сығатқан на тебе. На саған, жатсай, болды ғой, таяқ жейсің ғой. Эх, ударлап кезек-кезекте, аяқпен тебеді. Бөлін, жоқ. Жос кудыр жағыма тек бетті, оқпаны қашып тұрып тек білейміз енді. Эх, Джонни дұтуға болмайды, Джонни де осы оқытқа дейін ешкім ұтпаған. Опа, ана, мәсаған қазір плотна бір жақтан чот кудыр жөйсем талу керек үші. Давай, тұр, на тебе, тұр, тек білет тастау керек жерде жатқан жерден. Тұрсай, осы ма, мықтыларың осы ма? Все, бол, смела, кім бар тағыда шығатын, шақырыңдар. Бәрі шапала құрып атырмаған, чемпион. Мұқты, Джонни. Әне олды, Ержан, все болды ма? Все, мен ақшан алдым, кеттік. Өзі ақшан алып қойдым ба, кейсі. Тез кетті қалайық дәріпті, апасына жүрген ұзағы уақыт. А, че апасына, бұл жақты бәр андай, заңға сай сияқты ғой, еш нәрсе заңға қарайшы. Заңға сай дегенде, бөлім, инағыда алып кетеді ана амонда апши. Мә, подозрительный дейсің ғой, таңдап тұрды алып кете салады, ақшасы көп адамды. Андай емес па, типа, бұл жақта қатты көрсетіндер, ұстап алып түрмеге қамағанда, Юрий Бойко деген кинодағыдай сөз түрмеге алып төбелестіріп. Сондай да болуы мүмкін, білмеймін енді неғып алып кететін мен оны. Қызықпаған оған ше. Сразу үйге барамыз да? Әлі тамо, кафе ма? Білмеймін ғой. Өзің желание байланысты ғой сенің. Тамақ жаса да болады, төбелескеннен кейін бір тамаққа желание орып тұрмайды ше. Бағана грибль жасалатып едің ғой, сен соны жемейсің ба ұшып алып? Ех, өзі грибль ұнамайды маған. Ержан, не болды? Бұл ақша бітті ма, не өтіп кеттіңіз, бар ма тағы да ішу? Мен ішіп тастадық ұнады, кеттіге шықтығы, тұрсай, не? Су жоқ бірақты, мен жүзін деп атсың ба? Білмейм, көзім. Ержан, вообще бауы. Қаяқа алып жатып, шығатын жеп айықты, на. Ержан, дескі ғой, Ержан, кәбе стаканды алып кетіп тұңыл күті тұш. Ой, Ержан, сен машинан емес па, Ержан? Ержан, сен машинан ол, брат? Мағды. Ержан, қайдасың? Ол мен машинам емес, ол досым түкі ғой. Біз отқан машина ғой не болса да, Ержан? Бұны ол мен машина, мәні мен машина. Пуля непробиваемый момент. Мен қашып бітеме, Ержан, жоқ. Все, нанғай, берген шо сен, копияң ғой, білмеймін мен еш нәрсе. Қайдасың, брат? Денен квадрат, не өкпет төзе. Мен қайықтасың өзі. Мен кіршадам, брат. Сен баймын ғой. Қай кіршада? Мен қара сальты жасайын, брат, қара. Давай. Опа! Жөн деп жасайын қаз, бұрат қарайтан, жүгіріп кеп жасайын. Бір екіш. Оба! Сөйтіп кеттік, ладно.